Momo Ellen. Ces grenouilles étaient assises les unes à côté des autres. Elles sont tous partis pour un voyage de saut. Le premier a sauté, le deuxième aussi, le troisième a crié, moi aussi je sautais. Quatrième a sauté, cinq autres lui a sourné. Boing! Oh, pour attraper le soleil. Puis ce fut le tour de la septième grenouille, et cela fait s'agiter et trembler les autres. Ensemble nous étions sept à nous lancer dans le jeu. Ils ont fait la queue toute la journée, ces grenouilles qui ont sauté loin. Un jour un âne a trouvé une brosse, et j'ai dessiné des cercles autour d'une fois. Il les a fait grands, il les a fait petits. Il a dessiné des cercles sur le mur. La grange était pleine de boucles si soignées. Il tourbillonnait sous ses pieds dansant. Il les a peints avec des couleurs vives et riches, comme des cerceaux d'argent, dorure et d'or. Lui rit de joie et de jubilation quand les cercles ont commencé à briller de loin vers près. Elle est Monsieur Mou. Elle est Monsieur Mou. L'étoile le priait faitement et peu il murmura: touche-moi, entends mon appel. Cligne des yeux une fois, cligne des yeux deux fois. Sa lueur était douce et froide comme de la glace. Les enfants ont étendu leurs doigts brillants pour attraper la lueur dans la nuit. Touche-moi maintenant avant qu'il ne brille, parce que bientôt cette étoile brillante sera mienne. Ils l'ont rapidement touché, il a brillé si fort, et là tire un rayon de lumière douce et il se précipita dans une danse vers le ciel en bas. L'étoile verte en secret a partagé. Un murmure doux, un rêve a démarré. Les petits doigts si curieux, si vifs cherchent la magie, les contes naïfs. Dans le silence de la nuit étoilée, une aventure, une histoire est née. Chaque clignement, un souhait qui s'envole, chaque toucher, une nappe qui s'épanouit. La lumière danse un ballet céleste, un voyage doux, un moment de fête. Les rires d'enfants, une mélodie pure, le cœur d'aller qu'il pousse à nous tue. It's so pretty! Le
chat a découvert que les cupcakes étaient sucrés, avec une montagne de pétales généreusement parsemés. Ça avait le goût de pépites de chocolat et elle lécha le glaçage sur sa lèvre. Il a attrapé le rouleau et a compté 2. Ensuite je les ai empilés en hauteur en les peignant couleur de l'arc-en-ciel. Ronronné de joie, les cupcakes sont hauts et j'ai essayé d'équilibrer chaque petit détail. Il les mange tous avec un bruit joyeux, puis il s'est roulé par terre. Ce qu'il a découvert était un véritable festin de cupcakes. Le chat, avec ses yeux brillants et son nez rose, s'est approché des douceurs sans aucune pause. Chaque cupcake, une petite œuvre d'art, décorée de glaçage et de confettis, un vrai départ. Il a reniflé l'air, un parfum doux et léger, promettant des saveurs qu'il allait adorer. Il a choisi le premier avec une pâte délicate et a croqué dedans une explosion de saveurs exquises. Le sucre pétillait sur sa langue, une sensation nouvelle. Chaque bouchée était une petite merveille. Il a léché ses babines, un plaisir infini. Les cupcakes étaient bien plus qu'un simple festin. Il a dansé de joie, un petit pas de côté. Chaque cupcake était une raison de chanter. Il a partagé son bonheur avec les étoiles. Les cupcakes, un trésor, on la dévoile. Le soleil se couchait, peignant le ciel de couleurs. Le chat repu et heureux, sans aucune rancœur. Il a rêvé de cupcakes, de saveurs sucrées, une aventure gourmande qu'il n'oubliera jamais. Les cupcakes, souvenirs doux et tendres, une histoire de joie que le chat va défendre. Il a ronronné doucement, un son apaisant. Les cupcakes, un cadeau toujours charmant. La licorne a empilé les blocs hauts, il touchait presque le ciel nuageux. Il a construit une tour solide et soignée, avec des blocs colorés sous les pieds. Il construisit un château large et haut, avec des arches arc-en-ciel, un mur lumineux. Il ajouta des tours brillantes et éclatantes et des ponts sur lesquels flottent les fées. La licorne rit d'une joie magique, son immense château se dressait si clairement. Une maison arc-en-ciel dont tout le monde peut se rapprocher. Les blocs étaient rouges, bleus et verts, jaunes, oranges et violets s'envolèrent. Chaque pièce emboîtée parfaitement, créant un monde de rêve, un enchantement. Les fées dansaient autour des tours, éparpillant des paillettes, des amours. Le soleil brillait sur le château, faisant scintiller chaque nouveau tableau. La licorne, fière de son œuvre, invita tous ses amis à la fête. Un festin de rire et de jeux dans ce château merveilleux sous les cieux. Les enfants apprenaient en s'amusant les couleurs, les formes en chantant. Le château de blocs, une leçon de créativité et d'imagination. La licorne, gardienne des rêves, veillait sur ce monde sans trêve. Chaque jour une nouvelle aventure dans ce royaume de pure nature. Les blocs s'empilaient, les histoires naissaient, un monde magique où tout était parfait. La licorne et son château enchanté, une mélodie douce pour l'éternité. L'écureuil a trempé son pinceau dans la peinture et il a dessiné la lettre A au-dessus de sa tête. Il tourne à soigneusement dans la lettre B. Ensuite j'ai dessiné la lettre C dans le sable. Il avait la forme d'une grande lettre ronde. Des petits E et F se sont rapidement rencontrés. Il a écrit la lettre G d'un bon clair. Alors X et moi, tous les deux brillants et neufs, une forêt pleine de grandes lettres. L'écureuil a peint chacun de l'alphabet sur le mur.
Il tourne à soigneusement la lettre B. Ensuite, il dessinait la lettre C dans le sable. Il avait la forme d'une grande lettre ronde. Des petits E et F se sont rapidement rencontrés. Il a écrit la lettre G d'un ton clair. Alors X et Y, tous les deux brillants et neufs. Une forêt pleine de grandes lettres. L'écureuil a peint chacun de l'alphabet sur le mur.